Ég ætla að kenna ykkur gápnapróf hennar ömmu minnar sem hún lagði fyrir okkur barnabörnin sín hérna við Elliðaárnar. Reyndar held ég þetta sé nú ekki gápnapróf, heldur frekar svona athyglisæfing og er bara alveg prýðileg fyrir leikara að kunna og í talnugjum leikstjórar geta alveg lagt þetta fyrir leikara til þess að kanna leikara hraðan. Og þá byrjum við. MN vildu Ísland, eins með Faro Holland, held ég valla Holland, hálfu betri en Ísland. Auðugt nóg er Ísland, af ýmsu er vantar Holland, eða hví vill Holland hjálpa sér við Ísland. Og þá kemur það. MN vildu Ísland, eins með Faro Holland, held ég valla Holland, hálfu betri en Auðugt nóg er Holland, Ísland, af ýmsir vantar Holland, eða kvívill Holland, hjálpa sér við Ísland. Bravo!